Tassa innarluutillit pisinnaatitaaffii ukiuni tulliuttuni sukumiinerusumik sammineqartussanngorput. Tassungalu tunngatillugu inuit pisinnaatitaaffini siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Ingi Olsvig Brandt nikorfaqatigaara. Ingi, innarluutillit pillugit suliat killiffii sumut killippat? Oqaatigisinnaavara 2012-imi inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit pilersinneqarput. Taavalu 14-imi aamma killiffimmik sananikuulluta, taakkualu aallaavigalugit ukiuni kingullerni marlunni sulinikuulluta. Taassuma saniatigut massakkut ukiuni tullinnguuttuni suliniutissagut assigiinngitsut uani nalunaarusiami allaaserinikuuagut qulequttat qulit aallaavigalugit. Taavalu qulequttat taakkua qulit aamma ataaniittoqarluni assigiinngitsunik suliassaasunik. Taakkua suliassat uagut siunnersuisoqatigiinni kisimiilluta suliassarinngilagut kisianni inuiaqatigiinni makku pisortaqarfiit ila Naalakkersuisut, Inatsisartut, kommunit allallu suleqatigalugit suliassat kivinniartussaavagut. Innarluutillit atugarissaannut suliniuteqarnissaq. Sooruna inuiaqatigiinni taama pingaaruteqartigisoq? Siullermik naatsukullammik oqaatigisinnaavara innarluutillit pillugit nunatsinni eqqartuinngippallaaqaagut, paquminartutut isigivagut, innarluutillit atugarisaat ilisimasaqarfigivallaanngilagut naak immaqa politikkikkut suliniuteqartoqaraluartoq. Innarluutillit kikkuunerani ilisimasaqanngilagut, qanoq amerlatigippat, innarluutillit suut eqqartorneqarpat, timikkut tarnikkullu innarluutillit aamma eqqartorneqarput uani, ersillutillu ersinngitsorpassuit. Pingaaruteqartorujussuuvoq sukumiisumik, annertunerusumik qulakkeerniarnissaat innarluutillit atugarisaat nunatsinni. Ingi, ataatsimiititsinissassinni qamani utaqqisaannguatsiaravit. Qujavugut periarfissaqarfigisinnaagatsigu. Illillu qujanaq. Nalunaarusiaq pillugu arlalitsigut suliassaqartoq ilaatigut uani oqaatigineqarpoq. Suliassarpassuillu ilagaat soorlu meeqqat pillugit suliniaqatigiiffiup MIO-p taakkartortagai meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit suliassat arlallit. Uanilu ilanngutassiaq takoriartigu. Kalaallit Nunaanni meeqqat pisinnaatitaaffimmigut illersorneqarnissaa pillugu MIO-p, tassa meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiiffiup, inuiaqatigiinnut erseqqissaatigiuarsimasaat matumani tusarneqarsimammat qujamasuttoqarpoq. Kommunini assigiinngitsuni meeqqat illersorneqarnissaat ikiorserneqarnissaallu annertunerusumik ingerlanneqartariaqarnerup qulakkeernissaa tassa taannaqqissaavoq aamma. Oqariartuutigisimasarput annertuumik taamaammat oqarnersinnaavunga isumaqataavunga taamatut uani nalunaarusiami taamatut aamma taperserneqartutut misigigatta. Nalunaarusiamittaaq ilanngullugu innersuussutigineqarpoq piitsuussuseq pinaveersaartinniarlugu Namminersorlutik Oqartussat kommunillu ilaqutariinnut meerartalinnut iliuuseqassasut. Ilaqutariippassuit meerartallit pissaaleqinerup iluani atugaat ilaatigut ima kinguneqartarpoq assersuutigalugu meeqqat kaannerannik takusaqartarluta. Aamma naapitaqartarpugut immaqa soorlu assersuutigalugu illussaminnilluunniit kiassaanissamut periarfissaqanngitsut. Taamaattumillu siunissaq ungasinnerusoq isigalugu inuiaqatigiit pissaqassutsikkut naligiinnginnerujussuat iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Annertoorujussuarmik naligiinngittoqarnera piffissaq ungasinnerusumik eqqarsaatigalugu aaqqiiviginiassagaanni aamma pingaaruteqarpoq ajornartorsiutip qiviaannarnagu kisianni aamma pilersaarusiulernissaa qanoq meeqqat atugaat tassunga tungaatigut aamma naligiinnerusumik ingerlanneqalersinnaassanersut.